Salve família! Clesmar ku MC Pika dos Pika. Antes nu começa mi família, escreve na canal, comenta, compartilha e deixa kel like pa subi retenção na YouTube família. Si bu tem algun música, algun página, algun empresa, algun cena pa divulga, é só entra em contato ku Pungo MC Vlog si mesmo na Facebook, Pungo 20, Pungo MC 28 na Instagram, é só entra, nu ta fitxa kel parceria Kabuloso família. Oxi nu sta fala mas un bes sobre Vanessa ku prego prego ku seba ku tudu kuza família. Si mo bu kansa un bokadu gripadu oxi nu sta fala novu sena kuze ki seba fla ma Vanessa fla na privadu ma poi ma tudu e kai na un armadilha ma kila e tudu Armadilha N bo ki N ta fla propi Tudu orkestradu pa MC Pregu Pregu Pa MC Pregu Pregu ganha más fama Pa ben lansa novu múzika ku nomi di Vanessa Pa múzika fai susésu Xa-m ben da nha real opinion Dipôs N ta kel vídiu ta pasa Nhos ta tra nhos própriu konkluzon Ma é ka punga MC ki fla Ami kuzê ki N ta atxa ma kel-la é ka marketing na nha umildi opinion família. Abo marketing undi ki ta obi agreson ku faka, ku kel-li ku kel-otu, ku pankada, ku monti paranoia, kel-li N ta atxa ma é ka marketing. Kel-li N ka se basta fla pa ganha fama, pa kuza ten más reperkuson mas Ami, na nha manera di pensa, marketing di tudu forma ki ten na mundu ta fazedu marketing oji en dia. Mas, xa N ka fla pamodi, alves lokura gosi tudu ta bai. Bu ntende? Kada algen ku si lokura. Mi N ten di meu, bo ten di bo, kel otu ten si lokura. Bu ntende? Nton, mas, família, nhos skrebe na komentáriu li nhos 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 da nhos opinion tanbe. Pesoas ta ba orkestra. Un pode fla kel tentativa di omisídiu pa ganha fama, ke ma kela ka ten lójika. Mi na panha mi pa ke mi la ka ten lójika. Abo si kuza saia pa kololu era modi go? Modi ki mal ki ta fikaba? Kela é konpletamenti falsu, kela é konpletamenti un gaju ka ta bai pa kel opinion la. Mas. Si bu ten stadu ta odja na mundu artístiku oji en dia, ten monti tema ki artista ta faze marketing, bife entri kunpanheru, kel-li, kel-li, kel otu, é tudu treta, tudu orkestradu, tudu marketing. É meste pregu pregu un artista txeu di marketing mesmu, ta bon na fla marketing i. Kel-li N ka ta atxa ma é marketing, mi si pregu pregu foi so pa el fala lansa un múzika pa fai susésu. N ta atxa ma es jóven ten mutu más kualidadi pa kanta un múzika sen polémika pa múzika bati sima ten stadu ta bati i pa el faze múzika ku monti pa kel ki paranoia la. Kel kuza la é un bandu di malentendidu na nha persepson. Nton, si realmenti foi marketing memu, nu ten fika ta sai po nada ka ta fika skundidu, tudu ta ser reveladu. Dja ntende? Mas, e misti preu preu, N ta atxa ma ka ten nada, mi ten kapasidadi sufisienti, mi ten talentu sufisienti pa e kria un múzika, pa e inova na se trabadju, pa fase sénas, pa e traze un marketing di un forma más konstrutivu i ki pesoas ta gosta txeu. Ka un marketing undi ki e ta uza violénsia pa e pode promove se bagulhu. Kel-li é un forma mutu kruel, N ta akridita ma preu preu ka ta faze kel-la i N ta spera ma tudu ses fan tanbe ta tra konkluzon i ma kel-la tanbe é un bera ke fala ke sta fala tudu kada un tudu algen sta fala kontra kunpanheru. Vanessa kontra 3000 kilu i Presa kontra pregu pregu, Pangi kontra Vanessa pregu pregu i digamos nu ka sabe nada é un bola di neve. Kada algen sta fala di si manera. Ningen ka sa ben fla kuze realmenti sa kontise, mas família, xa fla nha humildi opinion, ami ka ten nun marketing na mundu ki N ta faze pa agreson, pa agridi algen, kela N ka ta faze. Nu pode uza dinheru, nu pode uza mudjeris pa keli pa kela, mas pa uza agreson, si kre marketing, ma ta da kazu di pulisia nha irmon, ta da kazu di pulisia, pode ta da kazu di kadeia, irmon, kela é klaru ma é ka marketing, irmon. Kel-la Vanessa ta uza konta pregu pregu pa sai pur sima. Ô se basta ta uza pa si sénas vizualiza. Komu Vanessa fla mi ka komu pregu pregu fla mi ka kre Vanessa, sénas kada vez más di ba. Kel-la nu ten ki ta obi ladu di es tudu dos, verson di es tudu dos. Un ten ki fla di sel, kel otu ten ki fla di sel, kel otu ta fla di sel, otu ta pudi sel, kel otu ta pudi sel. Na final nu ka ta sabe si é sertu é sertu, é eradu é eradu. Você entende? Mas N ta spera ma tudu ta ben sklarese kes situason li i nu ta atxa ma MC Preu Preu ka ten nada nisisidadi di faze kel-la. El ta uza otus meius pa faze marketing más konstrutivu pamodi si bu ben faze kel-la, 1 bu ta manxa bu imaji perantis bu son. Bu fans ta para di gosta di bo pamodi kel atu la. I minha tanbe, el é ka doida pa topa un parada di kela. Que se ela chegar aqui e contar a história que todo mundo vai ficar revoltado com o prego prego. A Vanessa disse que ligaram para ela de um número privado e falaram: Vanessa, o teu namorado está com outra mulher no peito nesse momento. Que ela foi buscar a amiga dela, Neia, para ir com ela. A Vanessa disse que o Prego Prego só fez isso para ganhar seguidores para lançar uma música daqui a pouco com o nome dela e a música vai fazer sucesso. A Vanessa disse que não precisa do prego prego, que o prego prego não sustenta ela, que ela não pediu dinheiro pro prego prego, que o prego prego ofereceu dinheiro para ela fazer a festa do aniversário dela, que eu já fui na casa dela, que eu sei que ela mora bem, que ela vende roupa, que ela não precisa do dinheiro do Bu ntende? Ami, si N fla-u pa faze kel parada la, ba faze. Da errado, ten fla ma N fla-u, N ta fla, nha manu, nen nada. Ami N ka fla-u, N ta fla bu ta disizon pa bo. Ami kel la N ka ta, ningen ka ta fla pa kel trabadju la. Bu ntende? Bu pode ba faze un kuza pa brinkadera, da errado. Ten bagulho ki é doidu mesmo, ten algen loku pa tudu, mas ten kuza ki bo bu ka pode faze. Nton, konsentra, nhos konsentra, nhos traze múzika. Pregu pregu, ami nu sai ki ten ki ta dau é pa foka na stúdiu, pa trabadja, pa traze múzika sima bu ten stadu ta traze. Envolvimentu na txeu polémika é bon sin, bu nómi ta fika más en alta, má bu ten ki ta pruveta kel polémika pa bu faze algu kontise. Sima bu fla kel novu bo múzika Vanessa li, mo sa ben transforma-l en paka. Kel-la ki é obijetivu. Nton, transforma-l en paka, muitas paka. Mi tanbe N ta transforma vídiu tanbe muitas paka. Nton, kel-la ki nos obijetivu, nos muku, bu ta ntende? Trabadja, konkista. Mostra undi ki nu ben, mostra nos konkista tanbe. Más un pontu tanbe ki nu ten ritrata ma Vanessa fla ma el ka ta dipende di MC Prego Prego. Nton, ma MC Prego Prego ki oferese-l dinheru pa faze aniversáriu ki no mi interesa, ta ntende? Séna sta fika kada bês más bagulhu sta fika más doidu. Família, ten un pontu ki nos ten kuza. Verdadi nunka nu ka ta sabe. Nada. Sempri ta faladu bus buatu. Kada kenha ta fala si verson. Psindi? Nton, pa pesoas abri pa expõe tudu, ka ta ser pusível. Kada un sa tra pedra pa kontra kunpanheru. Nu ka sa kal pedra ki sa ta panha, ki ta panha kada algen. Psindi? Un pode panha kel otu, otu pode ka panha kel otu. Kada tudu algen sa poi ses sal riba del. Família, kel nhos manda pa un MC Píkarus Pika, kel en breve vídiu tra nhos. Minhoka di kabesa pa monti algen ta fika ah ti nha mi nha brother sa fla mi é marketing ka sa ta ri mi é marketing mi é marketing mi é marketing mi preu preu sa fazi tudu algen sa ta fla mi é marketing ma mi preu preu bo na fla marketing ma marketing ku agreson familia keli nunka vi mi irmon fui Clesmar punha mi si pika dus pika ti próximo vídeo nhos inscreve na canal nhos comenta nhos partilha família passa na canal diariamente ki tem vídeo pisado bu sempre nunca ka ta decepciona nunca é vídeo tudo dia pipocando mano se liga no bagulho mano essa treta essa novela mexicano ta da ki falare li na banda toda gente fala só de Vanessa e prego prego aqui na banda pá Aqui na banda do Tchá Trás, aqui na banda do Cidadela, aqui na banda de Praia Inteiro, na nossa banda, na nossa internet, só dá isso. Por que eu tô falar português aqui no fim? Porque coisa tá ficando feio, tá ficando feio, é meu irmão, tá ficando feio. Fui família, Cleismar Punga MC, pica dos pica, nos junto, que Deus ta abençoa nos moco 3F, sempre acredita no sonho, abo é capaz de conseguir. Fui!